Экии, «Тыва 24» телеканалда медээлерниң үндүрүлгезин эгелээр-дир бис. Студияда Оюмаа Монгуш. Кысказы-биле бөгүнгү үндүрүлгеде. Регионнуң Чазаанга аппараттың ээлчеглиг хуралы болуп эрткен. Анатолий Серышев биле Игорь Щёголев харыысалгалыг бизнести деткиир айтырыглар талазы-биле семинар-хуралды эрттирген. «Үстүү-Хүрээ» фестивалынга хоорай ёзулалын тускай шериг операциязының хижикчилеринге тураскаадып эрттирер. Республиканың Чазаанга эрткен неделяның түңнелдерин үндүрүп, кол айтырыгларны сайгарып чугаалажыр чаңчылчаан аппарат хуралын эрттирген. Хуралдың чугула айтырыглары дараазында материалда. Неделя санында эртип турар хурал Иштики херектер яамызының отчёду-биле эгелээн. Эрткен неделя дургузунда 49 кем-херек үүлгедиишкиннери бүрүткеттинген. Оларның тозу кижиге хамаарыштыр аар болгаш онза аар кем-херек үүлгедиишкиннери болуп турар. Эзирик 730 ажыг кижини тускай дуза чедирер төпче киирген. В сфере незаконного оборота наркотиков. Хоойлуга удур наркотиктиг бүдүмелдер садып-саарарының талазы-биле 16 административтиг кем-херек үүлгедиишкиннерин соксаткан. Оларны хоойлуга удур шыгжап турганының барымдаалары-биле 13-ке эземче херээн оттурган. Ниитизи-биле 800 ажыг грамм наркотиктиг бүдүмелдер хавырттынган. Назы четпээннерниң талазындан хоойлуга удур үүлгедиглер демдеглеттинмээн. Чайгы үеде уруглар хемнер болгаш хөлдерде хостуг үезин идепкейлиг эрттирип турар. Айыыл чок чоруктуң дүрүмнерин сагывааны база улуг улустуң чедир хайгааравааны айыыл-халаптарга чедирип турар. Эрткен неделяда уруглар-биле сес айыыл-халап болган. 43 орук-озал ондактары бүрүткеттинген. Оларның үжү чолаачы эргези чок машина башкарганының түңнелинде болган. В сфере обеспечения безопасности. Оруктуң айыыл чок чоруун хандырар талазы-биле кем-херек үүлгедиишкиннеринге хамаарыштыр 952 административтиг протоколдар долдуртунган. Шивилиг постузунга болгаш өске-даа пунктуларга 86, ооң иштинде сөөртүлге дүрүмнерин хажытканы дээш 85, машина мунар эргези чок азы ындыг эргезин хавырткан-даа машинаны башкарганы дээш 94, машина мунар эргези чок азы ындыг эргезин хавырткан улуска машиназын мундурганы дээш 10, янзы-бүрү орук кем-херек үүлгедиишкиннери дээш 116 автотранспорттуң камгалалдыг төлевирлиг автомашиналар тургузар черлерже киирген. Эзирик байдалга машина мунуп чораан 27 чолаачы туттурган. Наадым байырлалының үезинде озал-ондактыг болуушкуннар илереттинмээн. Ынчалза-даа 18 техногенниг өрттер болган. Бертик-бежел болгаш өлүмнүг болуушкуннар демдеглеттинмээн. Рост количества пожаров наблюдается в Тоджинском районе. Тожу кожуунда өрттер санының көвүдээни демдеглеттинип турар. Профилактиктиг хемчеглерниң үезинде кол эргелелдиң ажылдакчылары-биле кады 123 рейдилиг хемчеглерни кылган, 500 ажыг чуртталга бажыңнарын хаара тудуп, 700 ажыг кыйгырыглыг саазыннарны тараткан. Арга-арыг өрттериниң байдалы-биле алырга, ниитизи-биле 112 гектар девискээрде 10 арга-арыг өрттери болуп турар. Амгы үеде оларның бирээзин өжүрген. Регионнуң баштыңы Владислав Ховалыг чагырга даргаларынга база найысылалдың мэриязынга хамаатыларның амы-тынынга болгаш кадыынга удур кем-херек үүлгедиишкиннерин болдурбас талазы-биле ажылды күштелдирериниң дугайында кыйгырыгны салган. Привлекать общественные и религиозные объединения. Хөй-ниити болгаш шажын каттыжыышкыннарының депутаттарын, адалар чөвүлелдерин, херээженнер эвилелин, хөй-ниити шимчээшкиннерин, дайынчы чорудулгаларның киржикчилерин болгаш хоочуннарын хаара тудар, оон ыңай онза байдалдарны болдурбас дээш тус чер чагыргаларындан иштики херектер албаны-биле кады суг объектилериниң, аян-чорук черлериниң, ыдыктыг черлерниң болгаш хөй-ниити чыглыр черлерниң девискээрлеринче рейдилерни организастаарын дилээр-дир мен. Хуралга республикада үер байдалы турум деп дыңнаткан. Ындыг-даа болза, бо угланыышкын-биле улам үре-түңнелдиг ажылдаарынга бүгү-ле харыысалгалыг кижилерни болгаш профилактика албан черлерин хаара тудуп, хөй-ниити чыыштарын организастаары чугула деп Тываның Баштыңы онзалап демдеглээн. Президентиниң Сибирьде бүрүн эргелиг төлээзи Анатолий Серышев, Төп федералдыг округта бүрүн эргелиг төлээ Игорь Щёголев-биле кады «Экология, кадрлар, күрүне» деп рейтингиге даянып, харыысалгалыг бизнести деткиир айтырыглар талазы-биле семинар-хуралды эрттирген. Тодаргайы-биле бистиң корреспондентивистиң материалында. Хемчегге Сибирьде регионнарның эрге-чагырга албан черлериниң төлээлери киришкен. Киржикчилерге экологтуг болгаш социал стандарттарга дүгжүп турар компанияларны илередир «Экология, кадрлар, күрүне» деп рейтингини ажыглаарының эң эки аргаларын көргүскен. Анатолий Серышев ажыл-херээ бедик көргүзүглүг бизнести хөгжүдеринге нормативтиг эрге-хоойлу актыларын хүлээп алырын сүмелээн. Время на раскачку нет. Үе чидирер арга чок, амыдырал боду бистен ону кылыр херек деп негеп турар. Бөгүн бис Төп федералдыг округта коллегаларывыстың арга-дуржулгазын көөр аргалыг-дыр бис. Сибирь федералдыг округка кады ажылдажылганың болгаш кандыг орукту дүрген эртер ужурлуг бис деп чүвени билип алырының шупту айтырыгларын сайгарган бис. Рейтингини кылыр бодал күрүне садыглажыышкынының сайгарылгазының үезинде төрүттүнген. Чүгле ак сеткилдиг эвес компанияларны илередир эвес, а шынчы кады ажылдап турар улузу болгаш регионнуң хөгжүлдези дээш сагыш човап турар бүдүрүлгелерни деткиири чугула дээрзи билдинген. Потому что, ну, мы все однодумцы. Бис шупту чаңгыс улуг экосистема дег бис. Бир эвес шынап-ла социал харыысалганы көргүзүп турар мурнакчылар бар болза, чүгле ынчан оларга таарымчалыг байдалдарны берип болур. Кандыг-бир арга турар ужурлуг. Президент ол дугайында чугаалаан. Үндүрүг албан чериниң медээлерин ажыглап, ону өске күрүне албан черлериниң берип турар медээлери-биле байыдып, эки үлегер хевирни ажылдап кылдывыс. Социал харыысалгалыг компанияларга ачы-дузаны алырын чиигедип турар харыысалгалыг бизнес дугайында регионалдыг хоойлуларже онза кичээнгейни угландырган. Ажыл-херээниң ат-алдары бедик көргүзүглүг бизнестиң бүзүрелдиин үнелээри чугула деп эксперттер санап турар. Бедик ат-алдарлыг компаниялар ачы-дуза алыр дээн дилекчилерге таарымчалыг апаар. Очень рассчитываем на заинтересованную. Мен сонуургал-биле ажылдаар дээрзинге идегеп тур мен. Бөгүн мурнакчыларны көрүп тур бис. Ынчангаш бо харылзаалар кады ажылдажылга биске чугула херек шиитпирлерни, хоойлуларны хүлээп алырын дүргедедиринге дузалаар ужурлуг деп идегеп тур мен. Анатолий Серышев ужуражылганың төнчүзүнде Сибирьниң регионнарынга «Экология кадрлар» күрүне рейтингиниң ажыглалын боттандырып, күштелдирер херек дээрзин демдеглээн. Идегел Намдан, Алдынай Ховалыг, Руслан Ооржак, «Тыва 24» телеканал. Хүндүлел бижиктер, аттар болгаш хөрек демдектери. Республиканың Чазак бажыңынга национал байырлал Наадымга тураскааткан күрүне шаңналдарының байырлыг ёзулалы болуп эрткен. Аңгы-аңгы деңнелдиң мал болгаш көдээ ажыл-агыйының ажылдакчылары база эртемденнер шаңнаткан. Бистиң корреспондентивис Тываның ажыл-ишчилери-биле ужурашкан. Чазак бажыңының хуралдаар залынга бүгү чуртталгазында көдээ ажыл-агыйга бердинген кижилер чыглып келген. Олар регионнуң аъш-чеминиң айыыл чок чоруун хандырып, а эң-не кол чүүл чоннуң онзагай чаңчылдарын кадагалап арттырып турар. Время проведения Наадыма. Наадым үезинде бир дугаарында ажылгыры, мерген угааны болгаш туруштуу Тываның хөгжүлдезиниң кол өзээн тургузуп турар мал ажыл-агыйларга тускай алдар-хүндүнү көргүзүп тур бис. Бо чылын бистиң малчыннарывыстың байырлалын улуг тиилелгениң 80 чылынга тураскааткан. Чылдың кол мөөрейлери: хүреш, аът чарыжы, ча адары, шаг төөгүден эр кижиниң эрес-дидимин болгаш күжүн көргүзүп турар. Бо чылын шупту спортчу тиилелгелерни фашизмни баскан улуг тиилелгеге болгаш чуртувустуң бөгүнгү камгалакчыларының маадырлыг чоруунга тураскааткан. Көдээниң бүдүрүлгелери, хуу ажыл-агый, амгы технологияларга даянган эртем-билиг — бо бүгү каттышкан Тываның мал ажыл-агыйының адыры республиканың экономиказының хөгжүлдезиниң көдүрер күжү болур ужурлуг. Чурттуң Президентизиниң чарлыы-биле эртем ажылынга үре-түңнели болгаш хөй чылдарда ак сеткилдиг кызымаккай ажыл-ижи дээш Тываның бойдускур лавырларын бүгү талалыг шиңгээдир институттуң улуг эртемдени Валентин Заикка Ада-чурттуң мурнунга ачы хавыяазы дээш ийиги чаданың ордени-биле шаңнаткан. Ол 40 чыл дургузунда Тываның эртеминге бараан болган. На самом деле моя творческая жизнь. Мээң Тывада чогаадыкчы амыдыралым көдээ ажыл-агый станциязынга эртем ажылдакчызы кылдыр ажылдап киргенимден эгелээн. Ажылчын базымымны мал чеминиң бүдүрүлгезиниң килдизинден эгелээн мен. Бо бүгү сырый харылзаалыг. Мен база мындыг онзагай хүнде шаңналды алырынга төлептиг мен деп бодап тур мен. Көдээ ажыл-агыйның хары угда дөрт төлээзи Тываның алдарлыг чылгычылары болган. Оларның кайызы-даа 10-10 чылдарда көдээ ажыл-агый адырының хөгжүлдезинге улуг үлүг-хуузун киирген. Дөрт кижи көдээ ажыл-агыйның алдарлыг ажылдакчылары болган. Оларның аразында Кызыл кожууннуң кызыгаарлаттынган харыысалгалыг «Сайыр» ниитилелиниң директору Роза Ондар база бар. Бөгүн меңээ мындыг Наадым байырлалында мындыг улуг шаңнал алыры меңээ дыка өөрүнчүг болду. Көдээ ажыл-агыйда 45 чыл ажылдап чоруур мен. Ынчангаштың бо кады ажылдап чоруур эш-өөрүмге болгаштың Чазакка кады ажылдап чоруур Кызыл кожууннуң коллегаларымга бо Наадым таварыштыр байыр чедирип турар бис. Мал ажыл-агыйын хөгжүдеринге улуг үлүг-хуузун кииргени дээш Эрзинде уургай көдээ ажыл-агый кооперативиниң даргазы Бадаа Кунгаага «Шылгараңгай күш ажылы дээш» деп медальды тывыскан. 30 чыл иштинде СПК «Уургайны» тудуп келдим. Ынчангаштың бо Тывавыста чок кылдына берген порода тыва өшкүнүң автору, оригинатору мен. Эрткен чылдың 8 айның 20-ниң хүнүнде Госкомиссия Россияның болгаш бо ниити черле порода бадыладыр комиссияны чалааш, чөөл-дүктүг тыва өшкү Тывада чок эвес, бар, Сибирьниң мурнуу зоназында. Көдээ ажыл-агыйда хөй чыл стажтыг специалист Орлан Монгуш база рота командири. Тускай шериг операциязының киржикчизи, шериг албанныг Буян Куулар Буян-Бадыргы ордениниң үшкү чадазының кавалерлери болган. Меңээ болза бо ындыг улуг шаңналды бергениңерге болза өөрүп четтиргеним илередип тур мен. Чазак баштыңынга болгаштың тыва чонувуска. Бо болза чаңгыс мээң үүлем база эвес болуп турар. Мээң болза бо шупту дайынчы эш-өөрүмнүң болза демнештирген болза дери болгаштың шупту ажылы болуп турар. Ынчангаштың өөрүп четтирип тур мен ындыг улуг шаңналды, орден Буян-Бадыргыны бергенге. Түңнелинде 17 кижи аңгы-аңгы деңнелдиг күрүне шаңналдарын алган. Тываның Баштыңы кижи бүрүзүнге эки дүжүттү, мал-маганның байлак өзүлдезин күзээн. Буян Ооржак, Идегел Намдан, Владимир Сүртүк, Олча Очур, «Тыва 24» телеканал. Кызылга «Үстүү Хүрээ» фестивалының удуртукчуларының шажын-чүдүлге төлээлери болгаш тускай шериг операциязының киржикчилери-биле ужуражылгазы болуп эрткен. Чугаалажыышкынның кол темазы хемчегниң бир кезээ кылдыр эрттирип турар сарыг шажынның бурунгу хороо ёзулалы болган. Ужуражылгага бистиң тырттырар бөлүүвүс база киришкен. Хороо дээрге ыдыктыг черни, бо таварылгада Үстүү-Хүрээни хүн аайы-биле долгандыр кылаштаар ёзулал. Ёзулалдың киржикчилери Чадаананың кудумчуларындан эгелээш, Чөөн-Хемчик кожууннуң кол хүрээзинге чедир 10 хире километрни кылаштажып эртер. Бо чылын-чыскаалды Ада-чурттуң Улуг дайынынга тиилелгениң 80 чыл оюнга база тускай шериг операциязында чоокшулап орар тиилелгеге тураскааткан. Кол сорулгазы — шериг албаныгларга сүлде-сүзүк деткимчези. Организаторлар болгаш киржикчилер ёзулалды дайынчылар бажыңнарынче кадык чаагай, тиилелгелиг чанып кээринге дузалаар сорулгалыг деп демдеглээн. Поэтому мы собрались рассказать. Бис бирээде хороо ёзулалының бодунуң дугайында, ийиде бо чылдың ёзулалының, мооң мурнунда ёзулалдардан ылгалының дугайында чугаалажыр дээш чыглып келдивис. Бо чылын фестивальдың удуртукчулары, ооң иштинде төлевилелдиң автору болганымда, ёзулалды тиилелгеге тураскаадыр деп шиитпирлээн бис. Тываның чону айыыл диргелип келирге, чаңгыс кижи дег демниг болганын шажын-чүдүлгениң төлээлери демдеглээн. Чаа шөлүнде шупту дайынчылар сарыг шажын камгалалдарын эдилеп, мөргүлдерин номчуп турар. Хороо ёзулалы оларга сүлде-сүзүк деткимчезин чорударының база бир чугула аргазы болур. Оңгуларда Бурганга чүдевес кижи чок, бүзүрел күштүг деп ужуражылганың киржикчилери демдеглээн. Өске чүдүлгелиг кижилерниң киржилгезиниң дугайында айтырыгга сарыг шажынның башкылары чөпшээрешкен харыыны берген. Кол-ла чүүл дайынчыларның дириг чанып келиринге болгаш читкен кижилеривистиң тыптып келиринге киржикчилерниң онзагай күштүг болгаш сеткилиниң ханызындан бүзүрели болур. Фестиваль сүлде-сүзүктен аңгыда тускай шериг операциязының деткиири-биле дузаны организастаан. Аңаа бистиң дайынчыларывыска чаштынар четкилерни волонтёрлар чыггаш, Улусчу фронтуга дамчыдар. Болза-даа ындыг ханы уткалыг болза ёзулал болуп турар. Мону болза бис болза Майдыр дуганындан үнгеш болза, Үстүү-Хүрээге келгеш, Үстүү-Хүрээни болза бир долгангаштың болза, ол ёзулалдың болза номун аңаа номчааш, шак-ла ынчаандыр болза хороо ёзулалы болза дооступ, бо хүннүң болза ындыг чези болза дооступ кээр ындыг болуп турар. Фестивальдың удуртукчузу Игорь Дулуш хемчегниң киржикчилерин чурумну шыңгыы сагыырынче кыйгырып, Майгын хоорайның девискээринге арга ижери шуут хоруглуг дээрзин дыңнаткан. Хемчегниң айыыл чок чоруу бедик деңнелге хандыртынар ужурлуг. Мерген Оюн, Начын Ооржак, Самдан Мергит, «Тыва 24» телеканал. Медээлерниң үндүрүлгези мооң-биле доозулду. База катап ужурашкыже, менди-чаагай.